वागर्थाविव सम्पृक्तौ वागर्थ प्रतिपत्तये जगतः पितरौ वन्दे पार्वती परमेश्वरौ। पार्वती परमेश्वरौ। दिलीपः सन्तानविहीनः अस्ति, सन्तानहीनः अस्ति इति कृत्वा सः विधातारम् अभ्यर्च्य पूजयित्वा सः वसिष्ठाश्रमं प्रति गच्छन् अस्ति पत्न्या सह। गच्छन् काले तस्य प्रवासवर्णनम् अधुना कालिदासेन क्रियते। किं किं भवति तस्य वर्णनम् अस्माभिः आरब्धम् अस्ति। साक्षात् कालिदासमेव पश्यामः। तत्र अयं श्लोकः अस्माभिः दृष्टः। तस्य रथवर्णनं तथा द्वयोः अपि वर्णनम् अत्र कृतं वर्तते। रथः कीदृशः ध्वनिं करोति, कीदृशं ध्वनिं करोति अथवा कीदृशीं ध्वनिं करोति इति चेत् स्निग्धगम्भीरनिर्घोषं, निर्घोषं ध्वनिं। स्निग्ध अस्ति, स्वीट्, मधुरः ध्वनिः वर्तते। अत्र स्निग्धः इति शब्दस्य मधुरः ध्वनिः। तथा गम्भीरः, गम्भीर नाम डीप् तथा स्वीकर्तुं शक्यते। निर्घोषं यत् करोति तस्य विशेषणं भवति स्निग्धगम्भीरनिर्घोषं। स्यन्दनस्य इदं विशेषणम्। एकं स्यन्दनम् आस्थितौ, उभावपि आस्थितौ, उभापि उपविष्टौ। कुत्र स्यन्दने इति शब्द सप्तमी न उपयुक्ता, द्वितीया उपयुक्ता। तत्र एकः नियमः अस्ति, भवन्तः कारकप्रकरणे पठितवन्तः एव। अस्तु, स्मरन्ति खलु? मया पृष्टमासीत्। होम्वर्क् न कृतः। अस्तु, अग्रे सरामि अहं। भवन्तः पुनः पश्यन्तु। अधिशेते, अध्यास्ते, अध्यास्ते इति विशेषः शब्दः। सूत्रं भवन्तः अन्वेषयन्तु। ओके। तत्र दिलीप सुदक्षिणा च रथमध्ये उपविष्टौ आस्ताम्। तथा तयोः वर्णनं, तयोः उपमा मेघस्य कृते दीयते। रथः कीदृशः? मेघवत् अस्ति। यथा मेघः स्निग्धः तथा गम्भीरः ध्वनिं करोति, स्निग्धं गम्भीरं ध्वनिं करोति, तादृशम् एव अस्य रथः ध्वनिं करोति। तत्र एवं कल्पना क्रियते, मेघस्य उपरि विद्युत् तथा ऐरावतः उपविष्टौ। तादृशम् एव अत्रापि रथस्य उपरि दिलीपः ऐरावतः एव भासते, तथा सुदक्षिणा विद्युत्वत् भासते इति अस्माभिः दृष्टम्। अग्रिमः अयं श्लोकः अस्माभिः किञ्चित् पठितः। तस्य मल्लिनाथः किं वदति तस्य विषये न दृष्टम्। श्लोकः एवमस्ति: मा भूत् आश्रमपीडा इति परिमेयपुरस्सरौ अनुभावविशेषात् तु सेनापरिवृतौ इव। सन्धिप्रकारं भवन्तः जानन्ति एव। परिवृतौ इव, परिवृताविव एवं भवति। अन्वयः कीदृशः वर्तते? आश्रमपीडा मा भूत् इति हेतोः आश्रमे अस्मभ्यः, from our side, there should be no disturbance. Keeping this thought in mind, what he did, Parimeya Purassaro, he took a limited army with him, limited soldiers or sevakas he took with him. But Anubhava Visheshat नाम किम्? अनुभव विशेषात् नाम तस्य दिलीपस्य तादृशं तेजः आसीत्, तेन तेजेन सः सेनापरिवृतौ इव भासते स्म, as though all soldiers are following him. It was appearing like that.
even though he has taken only 3-4 or whatever needed, but it appears like he has taken all Sena with him because of his stage. So that is how Mallinatha also says, kim punah kim bhutau dampati. Now that dampati shabda is continuing from previous shloka. Jayapati, Jampati, Dampati shabda we saw, right? Dampati nama Dilipah Sudakshina cha Jagmatuhu. They started going, or they went actually. So now that Dampati Jagmatuhu, how they went? Ashrama pida ma bhut. अत्र किंचित व्याकरण विशेषं पुनः. मा इति निषेधार्थकम् अव्ययं वर्तते. मा इति निषेधं करोति. मा इति. अभूत इति लुङ् लकारः. भूतकालार्थक अयं लकारः भवति अभूत. यथा अभवत् तादृशमेव लुङ् लकारे भूधातोः अभूत इति रूपम्. किन्तु भूतकालार्थक अर्थः कदा? यदा केवल तत्र क्रियापदं वर्तते. अत्र तु मा इति अव्ययपदं तेन सह अस्ति इति कृत्वा तत्र भूतकालस्य अर्थः न कर्तव्यः. यदा यदा मा इति अव्ययपूर्वकं किमपि क्रियापदम् अस्ति तस्य अर्थः इच्छार्थकः भवति. एवं भवतु, एवं मा भवतु इति अर्थः भवति. सो एक्चुअली अभूत, if we use abhut word, abhut kriyapada verb, it will give the past tense. But when we add ma, nishedhartak avyaya, that time meaning changes. It won't be used in bhutakala. It would be like ichharthaka. It should happen. It should be like that. So ashrama pida ma bhut. Ashrama pida ma bhut. आश्रमे अस्मभ्यम पीड़ा मा भूत. हमारी तरफ से आश्रम में कुछ भी पीड़ा न हो ऐसी इच्छा कर रहे हो. इति हेतो हो. मांगी लुंग इति आशिशिर अर्थे लुंग भवति. तैहि उक्तम अभूत इति क्रियापदमस्ति खलु. कस्मिन् लकारे अस्ते कस्मिन् अर्थे अस्ते उच्यते मांगी लुंग इति सूत्रम वर्तते. कस्मिन् अर्थे? आशिषि अर्थे. आशीर्वाद आशीर लकार वर्तते, तस्मिन् अर्थे लुंग लकारः भवति. न मांग योगे इति अट आगमः निषेधः. यदा यदा मा इति अव्ययपदं तत्र भवति तत्र अभूत इत्यत्र यत् अ अस्ति खलु तस्य निषेधः भवति. यू विल नॉट फाइंड अ आफ्टर क्रिया बिफोर क्रियापद व्हेन यू सी मा इति निषेधार्थक अव्यय. Meaning like ma karshi, actually it is ma akarshihi. In Gita also in second chapter somewhere it comes, right? Vadyajiman namaskuru. No, their mam is dvitiyanta. Mam. You find out, this is also another homework. Ma karshi इति कुत्रचित् वर्तते. द्वितीय अध्याये अधुना न स्मरामि. अस्तु, व्याकरणविशेषः सः स्मरन्तु अन्यथा. परिमेय पुरस्सरौ इत्यस्य कः अर्थः? परिमेयः परिमितः, that which will be counted, which can be counted. परिमितम, limited. पुरस्सरौ, पुरस्सरौ, that is समस्त पद. परिमेय पुरस्सरौ. पुरस्सर नाम किम? सेवकः अथवा परिचरः, सेवकः, किंकरः. परिमित किंकरैः. ही टुक ओनली लिमिटेड सेवक. सेवक के लिए क्या बोलते? सर्वेंट्स और सोल्जर्स विच कैन बी काउंटेड. तो बहुत छोटे, थोड़ी सी टुकड़ी, सेना की टुकड़ी वो लेके गए थे, क्योंकि आश्रम में जब जाना होता है तो भी इन सारे नियमों का बड़े बड़े लोग पालन करते थे. ये अस्माकं राजानः आसन्. यदा कदापि ते आश्रमं प्रविशन्ति स्म, सेनां वेशभूषाम् इत्यादिकं सर्वं त्यक्त्वा ते आश्रमपदं
गच्छन्ति स्म। अभिज्ञानशाकुन्तले अपि तादृशी उक्ति लभ्यते। अस्तु, परिमेय पुरस्सरौ अनुभावविशेषात् तु सेनापरिवृतौ इव, नाम किं, तेजोविशेषात् he was surrounded by whole army. It appears like that. Dilipa was appearing like he is surrounded by Sena, even though he was just surrounded by 3-4 people or whatever number might be. Okay, it is clear. So let's move to next. What does sarau mean? Sarau. Sarau. पुरस्सरौ means परिचरः, सेवकाः, किंकराः इति अर्थः। परिमेय, it can be counted. परिमितम means जिसकी गणना, जिनकी गणना की जा सकती है। जिनकी गणना की जा सकती है, ऐसे कौन? पुरस्सरः, पुरस्सरः मतलब जो आगे आगे होते हैं। राजा जी को पुरः मतलब पुरस्सरः, श्रुसरति, आगे आगे जो रहते हैं उनको सेवक बोलते हैं, है ना। नीचे उनका ही अर्थ दिया, परिचरौ, परिचरौ मतलब सेवक लोग। ओके, एम आई ऑडिबल? मेरे Yes, yes. है ना? हाँ, क्योंकि मुझे एकदम स्टक हुआ दिख रहा है। ओके, नेक्स्ट। सेव्यमानौ सुखस्पर्शैः शालनिर्यासगन्धिभिः पुष्परेणूत्किरैर्वातैः आधूतवनराजिभिः। अधुना गतश्लोकात्, नाम one shloka we had seen, Dampati Jagmatuhu, they both went. That shloka we had seen, right? So that Jagmatuhu, Dampati Jagmatuhu, that part we have to continue. They both went. How they went? Now let's see. Anvaya. Sukhasparshaihi. Sukhasparshaihi. Now mainly we have to focus on Vataihi सेव्यमानौ तौ जग्मतुः, तौ बौ, तौ द्वौ, दिलीप सुदक्षिणा अथवा सुदक्षिणा दिलीपौ जग्मतुः, they both went. How they went? वातैः सेव्यमानैः। वातः नाम किम? वातः नाम वायु। वातैः वायुभिः सेव्यमानौ, they were served by air. Right? They were served by breeze. Okay. Which kind of breezes? Which kind of vayus अथवा वात उच्यते? प्रथमं विशेषणं वायोः अस्ति सुखस्पर्शैः। यस्य स्पर्शः सुखकारकं भवति, आह्लादकारकं भवति, आनन्ददायकं भवति, तादृशः वायुः। तैः वायुभिः, तैः वातैः, प्रथमं विशेषणं। नाम यत्र कुत्रापि गमनं भवति तत्र वायुः आवश्यकः, किन्तु वायुः अपि कीदृशः? पश्यन्तु कीदृशं चिन्तनं कालिदासेन कृतं वर्तते। वायुः भवेत् किन्तु तस्य स्पर्शः सुखकारकं भवेत् चेत् सः वायुः रोचते अस्मभ्यं सर्वभ्यं। तथा केवलं सुखस्पर्शः न भवेत्, तत्र किंचित् शीतता अपि भवेत्, सगन्धः अपि भवेत्। यदि सः एव वायुः सुगन्धितः वर्तते तेन इतोपि आह्लादः जायते। तथा तत्र तेन वायुना वृक्षेषु किंचित् किंचित् कंपनम् अपि भवेत्। तादृशः वायुः नाम किंचित् किंचिदेव कंपनम् आवश्यकम्। यदि वायुः भयंकरः वर्तते, वृक्षान् एवमेव कंपयति चेत् तादृशं कंपनं किंचित् किंचित् वृक्षेषु कंपनं कारयन् यदि सः वायुः वाति तदा सः वायुः सुखकारकः भवति। सुखस्पर्शः भवेत्, सगन्धः भवेत्,
शीतः भवेत् तादृशः वायुः भवेत् तदा एव प्रवासे मज्जा आगच्छति आनन्दः आगच्छति खलु तादृशं चिन्तनं प्रथमं विशेषणं जातं द्वितीयं विशेषणम् अस्ति शाल निर्यासगन्धिभिः स वायुः गन्धवान् वर्तते केन सः गन्धवान् जातः शाल निर्यासगन्धिभिः शालवृक्षः अस्माभिः चिन्तितः एव तेन तस्मात् वृक्षात् तस्य वृक्षस्य यानि पुष्पाणि भवन्ति तेषां पुष्पैः वायुः वाति इति कृत्वा स वायुः गन्धवान् अभूत् गन्धवान् भवति सः वायुः तेन वायुना एतौ सेव्यमानौ जग्मतुः द्वितीयं विशेषणं वायोः शालनिर्यासगन्धिभिः तृतीयं विशेषणं पुष्परेणु पुष्परेणु मीन्स व्हाट द पोलन ऑफ फ्लावर्स पुष्परेणुः उत्किरैः उत्किरैः टेकन अवे दोज पोलन फ्रॉम दोज फ्लावर्स ओके देन आधूत वनराजिभिः आधूत आधूत मीन्स आधूत कंप आधूत वनराजिभिः वनराजिभिः नाम वृक्षाः ओके वृक्षाः आधूत आधूत मीन्स कंपित का ये क्या होगा निजंत कंपयन्तः अनेन दत्तं वाक्यं कंपनम I want निजंत प्रयोगः कंपमानः अस्ति किन्तु कंपयमानः कदाचित् स्यात् अहं चिन्तयामि तस्मिन् विषये what is the meaning so adhuta means shaken he is shaking that vayu that air is shaking those rows of forest trees that way we have to take so there are four visheshana for vayu vataihi sevyamanau tau jagmatuhu that is the main sentence now for vataihi first is sukhasparshaihi that vata is sukhasparshi vata second shala niryasagandhivihi means what that vata that air that what breeze is gandhavan second third it is that vata is taking pollen of flowers along with him so it is polana yukta pushparenu utkirah vayuh fourth one adhuta vanarajibihi it is moving very slowly because of that all trees are slowly getting what shaken they are getting shaken so of this kind of vayus they both were served that is the meaning now let's see Mallinatha punah katham bhutau how they were going सुखः सुखः नाम शीतलत्वात् प्रियः स्पर्शः एषां तैः वातैः सुखस्पर्शः नाम किं सुखः नाम सः वायुः शीतः आसीत् शीतस्पर्शत्वात् प्रियः शीतस्पर्शः सर्वदा प्रियः भवति सर्वदा न किन्तु यथा आवश्यकता भवति तदा शीतस्पर्शः आवश्यकः इति कृत्वा एसी इत्यादिकं सर्वं स्थापयन्ति खलु शीतस्पर्शस्य कृते सुखकारकः भवति सुखस्पर्शैः वातैः शाल निर्यासगन्धभिः गन्धिभिः शाल नाम किं सर्जतरुः सर्जतरुः इत्यस्य अपरः नाम शालः इति सर्जतरु निस्यन्दन गन्धवद्भिः वातैः everywhere you have to put that vataihi word now a gandha which was taken from sarjataru shala tree shalah sarjataruh smrutah iti shashvatah so they are quoting shashvata
kosha, saying that shala means sarjataru, उत्कीरन्ति विक्षिपन्ति इति उत्कीराहा, विक्षिपन्ति विशेषेण क्षिपन्ति. What that shalataru does, it gives gandha. There might be some vishesha vriksha, I don't know how it gives, but he is explaining that sarjataru or that shalataru taru vikshipati, it what, वो निकालता है, बाहर डालता है, रिलीज कर. हाँ exudes. हाँ, exudes गंध. हाँ, here it is given, right? It's like a sandalwood tree. हाँ, like sandalwood. We have to look upon this tree. We have to look for this, how it is. Anyone has? Na? Okay. अगला. सर, निजंत इज कंपयति, शाखा शाखां कंपयति. कंपयति, कंपयमानः, that would be the form. कंपयमानैः वातैः. Okay. पुष्परेणु उत्किरैः, पुष्परेणूनाम् उत्किराः तैः, तैः वातैः आधूता मान्द्यात् ईषत् कंपिता. अत्र दत्तम्. आधूताः नाम किं? मान्द्यात् ईषत् कंपिता. He was very slow. That vata was flowing very slowly. That's how there was ishat kampana. Kinchit kampanam was there in Vanaraja. Vanaraja means trees of forest. Taihi vataihi adhuta vanarajivihi vataihi sevyamanu tau jagmatuhu. They both were going. Okay, next. मनोभिरामा शृण्वन्तौ रथनेमिस्वनोन्मुखैः षड्जसंवादिनीः केकाः द्विधा भिन्ना शिखण्डिभिः. अग्रिमः श्लोकः एवं वर्तते. तौ दिलीपः सुदक्षिणा च जगमतुः वशिष्ठाश्रमं प्रति जगमतुः. That is the sentence continuing again in this line also. Shunvanto, now they were listening. In previous shloka they were getting served by Vayu. In this shloka they are listening something. What they are listening? Shunvantau jagmatuhu. While listening they were going. Okay. Shunvantah, it is a sevyamanah iti shanach pratyayah. Shunvantau iti shatru pratyayah. They both you have to remember. Shunvantu, while listening they were moving, they were going. What they were listening? Kekaha. Kekaha means that sound which is created by peacocks. When they sing, the peacocks sing, that sound is called kekaha. Okay. How they were? That kekas were manobhiramaha. Those kekas were manobhiramaha. It is lovable. It was listenable. It was delightful. Right? Manobhiramaha. Abhirama means delightful. Delightful for what? For mind. Delightful to the mind. Why it was delightful? Because Shadja Samvadinihi. Atra रस्वः भवेत्. संवादिनी दी रस्व भवेत्. षड्ज संवादिनीः. How they were? They were raised through the शिखंडिभिः. षड्ज संवादिनी. षड्ज संवाद, it is a pitch, you know, those who know music they might be knowing. Shadja means that sound which is raised through 6 angas. There will be some discussion regarding Shadjaswara in Mallinatastika. We will see that. So that sound was like Shadjaswara yukta sound. Kekaha. Punaha katham Shikhandibihi dvidha bhinnaha. Shikhandibihi nama peacocks.
By them, dvidha bhinnah. If you see, if you have knowledge of Shadjaswara, there will be two swaras, Vikruta and there will be Shuddha, I guess. Right? Those who know music. Anybody knows? Vikruta and Shuddha it might be. Let me see here what Mallinatha says. दीयते, हाँ अत्र दत्तं शुद्धः विकृतः। षड्जस्वरः कीदृशः भवति? शुद्धः भवति, विकृतश्च भवति। कथं भवति तद् अहं न जाने, एतैः दत्तम् इति कृतो वदामि। तेन ते शिखण्डिनः तादृशं स्वरं कुर्वन्ति स्म। केचन कदाचित् शुद्धस्वरं गायन्ति स्म, केचन कदाचित् विकृतं स्वरं गायन्ति स्म इति वयं चिन्तयामः। तैः ध्वनैः तैः निष्कासितैः केका ताः केकाः शृण्वन्तौ ते जग्मतुः। अधुना इतोपि एकं विशेषणं वर्तते, रतनेमि स्वनोन्मुखैः। रतनेमि स्वनोन्मुखैः नाम किं? तत्र रतः यः अस्ति सः ध्वनिं कुर्वन् अस्ति, किन्तु शिखण्डिनः न जानन्ति सः ध्वनिः कुतः आयाति। ते चिन्तितवन्तः अयं ध्वनिः मेघस्य वर्तते इति कृत्वा ते मुखम् उन्नयन्ति, उपरि कुर्वन्ति, मेघं पश्यन्ति अथवा मेघान् पश्यन्ति। मेघान् पश्यन्तः ते सर्वेपि शिखण्डिनः मयूराः ध्वनिं कुर्वन्ति। ताः केकाः तां ध्वनिं शृण्वन्तौ एतौ दिलीप सुदक्षिणा च जग्मतुः इति अर्थः। स्पष्टं वा? किमपि पदं त्यक्तं? रसनेमि स्वनोन्मुखैः, उन्मुखैः, उन्नीतः मुखम् इति उन्मुखः। उन्मुखैः शिखण्डिभिः द्वेधा भिन्ना, they have separated by singing either Shuddha Swara, Vishuddha Swara. Kekas were separated. Dvidha, two kind of Dvedha. Keka. Shadja Samvadini, again it was Shadja Swara Yukta. And Manobhiramaha, it was delightful to the mind. That kind of Kekas, they were listening. Okay, now let's move to Mallinatha. Rathanemi Swanonmukhaihi, Megadhvani Shankaya Unnamita Mukhaihi iti artha. They consider that sound is coming from Megha. Megadhvani Shankaya Unnamita Mukhaihi Shikandibihi. That is the adjective of Shikandi. Now this becomes adjective of Mayura. Mayuraihi Dvedha Bhinnaha Kekaha Shuddha Vikruta Bhedena Avishkruta Avasthayam Chuta Achyuta Bhedena Va Shadjah Dvidha. Now I don't have knowledge regarding music, so I can say only Shuddha Vikruta Swara athva Chuta Achyuta Swara. That's how I can explain. Tat Sadrushyat, there were Sadrushya of that Swara with Kekas, with their sound. So Tat Sadrushyat Kekaha api Dvedaha Bhinnaha iti Uchchante. As though like that Shadjaswara is divided into two in Vikruta Shuddha, in the similar way their Kekas were sounding. That's how Dvedaha Bhinnaha iti Uchchate. Ataha evaha Shadja Samvadinihi Kekaha iti. Shadbhyah sthanebhyah jatah Shadjah. So now, why it is called Shadjah? Because it is Utpanna, it is created from 6 sthanas. What are they? Taduktam Nasa, Kantha, Uraha, Talu, Jivva, Dantascha. Etan sthanan संस्पृशन् सह वायुः बहिः आगच्छति, सह स्वरः बहिः आगच्छति इति कृत्वा षड्जः। षड्भ्यः संजायते यस्मात् तस्मात् षड्जः इति स्मृतः सि इति। सच तंत्रिकंठ जन्मा स्वर विशेषः निषाद. Now they are giving the prakaras of swara prakarah. Nishad,
ऋषभ, गांधार, षड्ज, मध्यम, धैवताः, पंचमः च इति आम्ही सप्ततंत्रिकंठोत्थिताः स्वराः. These 5 swaras are coming out of tantrikantha. I don't know what is that tantrikantha. Shadjena samvadini sadrushi. That kekas were like Shadja swara yukta. That is the meaning. It is said whenever Mayura sings something, Mayurah Shadjam vadati. It speaks in Shadja swara. मनोभिरामाः मनसः प्रियाः के मूर्ध्नि कायन्ति ध्वनन्ति इति केकाः. केकाः शब्द, हाउ इट इज फॉर्म्ड, दे से के नाम मूर्ध्नि, कायन्ति नाम ध्वनन्ति. दैट्स हाउ केकाः शब्दः. मयूरवाण्यः इति प्रथमा बहुवचनं. केकाः मयूरवाण्यः. केकावाणी मयूरस्य इति अमरः. ताः केकाः शृण्वन्तौ इति श्लोकार्थः. I think now it should be clearer. Right? Shall I move to next? No. I have one question. So kekaha means mayuraha and shikhandi. Kekaha means their sound. So केकारव जो शब्द है वो यही है क्या? केकारव बोलते हैं वही है क्या? हाँ, केकारव मतलब जो किया जाने वाला ध्वनि है ना, उसका आरव. आरव मतलब बार बार बोलना है ना. अच्छा. शिखंडी मतलब मयूर, और उन्होंने किया हुआ जो साउंड रहता है उसको केका बोलते हैं. ओके. अग्रिमः श्लोकः. परस्पराक्षिसादृश्यम् अदूरोज्झितवर्त्मसु मृगद्वन्द्वेषु पश्यन्तौ स्यन्दनाबद्धदृष्टिषु. Interesting, another shloka. Again, now they were getting served by Vata. Now in previous shloka they were listening kekas of Mayuras. Now in this shloka they are looking at someone. What they are looking at? Pashyantau jagmatahu. While looking, they were going to the Vasishtha ashrama. What they say? What they are looking? Paraspara akshisadrushyam. They were looking their eyes. Now Dilipa was looking at Sudakshina or her eyes, and he was comparing her eyes with Mrigi. That is the idea. And Sudakshina were looking at Dilipa's eyes, and she was comparing his eyes with Mriga eyes. Right? Now that is the shloka. Pashyantau jagmatahu. Paraspara akshi sadrishyam pashyantau jagmatuhu. Where they saw that sadrishyam, mrigadvandveshu. There also used to be, pair of deers. One mriga, another mrigi. That is called mrigadvandva. And how they were, mrigas were, sendana abaddha drishtishu. Their drishti were abaddha on sendana. Means what? They were looking at their chariot. And where they were standing? Adura ujjita vartmasu. Here also there is a typo. It should be vartmasu. Adura. They were standing very near, not dura. Adura means were not standing like far. Adura, but ujjita vartmasu. They were not standing in front of chariot. They were standing before chariot or beside chariot, and they were looking upon that chariot. So now, while they were looking upon Dilipa and Sudakshina, Dilipa and Sudakshina also were looking upon them, and they were just comparing how Dilipa's eyes are. Sudakshina were comparing with their eyes, and Dilipa also was doing same thing. So that is the idea. So you can imagine how they will be looking at Mriga and Akshay, and again looking at Sudakshina or Dilipa. Interesting, na? Now let's see Mallinatha what he says. Vishrambhat aduram samipam yatha bhavati tatha ujjitam vartma yaihi teshu. So now they were a little bit, if they are deer, they will be scared of everything, but
they had little bit vishwasa because Ratha was moving very slowly and those people also were looking very good. Dilipa, and that's how they can do vishwasa, vishrambhat, aduram. That's why they were not they not went far away from that chariot. They were standing nearby that chariot. That is the idea. Vishrambhat aduram. Aduram means samipam. Yatha kintu tatha ujjitam vartmah. They were not standing in. They were not covering that path. They were like standing beside that. That is the idea. Yaihi teshu, upon them. That is the visheshan. Okay. Syandana abadda drishtishu means what? Syandane nama rathe. Abadda sanchita drishtihi. Drishtihi netram yaihi teshu. Another visheshanam. That is also we have said. Drig, drishti, netra, lochana, chakshu, nayana, ambu, ambuka, ikshana, akshini, iti halayudah. How many words? Drig, drishti, netra, lochana, chakshu, nayana, ambuka, ikshana, akshini. 9 words, samanarthi shabda they have given. कौतुक वशात रथ आसक्त दृष्टिषु इत्यर्थः. कौतुक वशात रथासक्त दृष्टिषु इति means what? They were little bit, first time they might be seeing that ratha etc. I don't know. That's how it was a kautuka vishaya for them. Mrugyascha mrugascha mrugaha iti bahuvachanam they have given. मृग्यः च मृगाश्च मृगाः. पुमान् स्त्रियाः इति एकशेषः. एकशेषः समासः यदा क्रियते तदा even though there will be feminine shabda and pullinga shabda, but ultimately they will just stop at pullinga shabda. For example, mata cha pita cha pitarau. By saying pitarau, mata also is included. In the similar way, mrugyascha mrugascha. Mrugyah iti strilinga shabda, mrugaha iti pullinga shabda. When we do ekashesha samasa, it will remain mrugaha only. That's how we do not say mata pitarau. It is also fine, but we say pitarau, jagataha pitarau. Okay. Tesham dvandveshu mithuneshu. Now they were looking at those both pairs. Paraspara akshnam sadrushyam. They were looking, paraspara aksha sadrushyam. Dvandva shabda samarthyat mrugishu sudakshina akshi sadrushyam. Dilipa akshi sadrushyam cha mrugeshu sudakshina iti evam vivektavya. Last line is, तो दिलीप अपनी पत्नी सुदक्षिण की जो आंखें हैं उसका सादृश्य मृगों में देख रहा है, नाम मृगियों में देख रहा है, और सुदक्षिणा दिलीप राजा के नेत्र का सादृश्य उन मृगों में देख रहा है. अभी दोनों के कुछ पता नहीं, कुछ चेंजेस होंगे, कुछ अलग अलग दोनों में दिखता होगा. मृग के अलग दिखते होंगे, मुर्गी के अलग दिखते होंगे, देखने पड़ेंगे. ओके, नाउ अनदर श्लोक विल सी. ओनली 1 minute. श्रेणिबन्धाद्वितन्वद्भिः अस्तम्भां तोरणस्रजं सारसैः कलनिर्ह्लादैः क्वचिद् उन्नमिताननौ. निर्ह्लादैः भवेत्, तत्र दोषः अस्ति वा? आह्लादैः भवेत्, तत्र दोषः अत्र वर्तते. अहं करोमि तत्.